So bhfuil tú an sin a Katie? Táíonn seo. Aonach, ní lisúm cad a tharla is idir na línta fón agus gacrún an ceol. Anyway, fáiltarrá go Near FM. Chun is tá tú? Gur míle mágad an Bhfuil tú go bra frád san Scotty Hain. Yeah, go bra. So, inistum faoin rud seo a bheith ar siúil ar bell beag faoi cala. Cur sé aon orm, nuair a dúir tú lom ribh an chlár go raibh siad prefabs le, cad a dúir tú? Le 23 bliain in nuas. Le 23 bliain ag an stad. That is sin scanalach amachchas amach. It's come a cad a... Tá sé omlán scanalach tá ceart ar fád a go an sin. Like an... So Gaelcholáiste Reachrann buniú I sa bliain 2000 hain. Dreachtan na hain idir 2013. Sure. Agus cuivan lomsa agus méid a bhonscoil na ran na hismathóirín scóil seach dom gur Gaelúidú ag an am go muc Foirgneamh éigean agan ag stad éigean a ré mucid goblínta an. Yeah. Agus ar nó tá siad fósig fannach. Chuna glúnta ag chaile amach ar esbrig ceart scoile. Oh, yeah. Agus for real, it's goal do cresta intaí. Sure. So tá múntóid an scoilthain, tá áard caidan is buint leis an céidir gur féidir fáil an Gaelcholáiste Reachrann ach for real níl an cóireach chuí scoile ar fáil. Agus is scoil bhóirí freis mé bhí just ag breanú ar an síomh idirlín tá síomh ionach san asta co. Agus is scoil an bhóirí a bheith, Foirgneamh réimh déanta, that's so fás. Agus tá siad... Tar thuta siad amach le truch a hain dalta siar agus a hain. Agus tá fás agus ferber do cresta talker an scoil hain, so tá nach mór cuaigh dalta sa scoil inis. Cuaigh. Agus tá fihid tá meisce tá fihidó seomar as truch a trí seomar lonathe prefab, agus nuair déir an prefab is seomraí for luchtá gashin seo. Idir fád lonathe lasmus de phríomh organ of na scoile. Yeah. Íon 5 an electricas acu, dar nóítá an gíomhar ag ddridim linn, tá sé búr na seomraí seo, is cuivan an hain cóta chum, stoí mór fád de faoin scuirte scoile agus bheith préite ar fád le linn an ranga. So current shock go mór shock an adultí, current shock go mór shock ar na bhúntóirtá géirí rang a hagas. Agus a gad an príomh an seo, tá sé chur brú leanúnach ar an Ghaeloideachas, tá sí chur brú leanúnach ar an Ghaeloideachas. Sure. Agus tá 3 ara éagsúil trí le heváin sin de Ghaeloideachas ónar hofiú an pléisio ar fad. Agus an 3 ara sin adú hain bhí si a trúach le tuéis Foirgneamh a Gaeile agus níor airglen sin a bhaint amach go fóil. So they galore to stúla gom le feicáil agus cloisiáil na náns na leitheanta amach rán maidir leis an fiachtas láidir. Well, is tiismóirí na scoile. Sure. Agus é mórthúil ar siúil thart ar counter downach Míde, so na si tosú sa scoil hain. É thart ar cuachéid idir hismóirí agus salsa ag ghlachad páirt sa mórthúil seo. So bheith sí le feicáil agus tá siad ag insaí ar an footballáú páirt ag ghlachad sa mórthúil sin. Ach an nús ar sin é drán beag imón agóideachas lasmas an Ghaeloideachas ar an cédín ag an Antaine a thart ar Labhair tréise dó. Agus tá sé gceist acu achanaí a bhranna ar an Ghaeloideachas nó duine éigean sa Ghaeloideachas. Agus tá nach mór 2005 túnú fáite ar an achanaí sin. Tá go leor aibre I buint agus tá go leor dua casa ag pobl na scoile sa bheachta seo le blianta mór fada. Ach níl sé sin ceart na cothrom. Níl siad ag éilemh rud éigean atá Harbh ó bhíonach. Is bun réaltanis é. Yeah, rud bunúsach. Yeah, cinnte. Ar bhealachas an má é os rud go bhfuil na teáin ag ddridim ling, so beidir go méid. Sinna go dtíir agus tá sí tríscúpla clas na iontacha I dhéanamh le déanaí, tháinig mé ag íthe hena gur lééis siad ar fád sús ar thógáilethe. Agus gur ghlachu anna gcuid craon gras agus scopsí sin ar na manhol síalta ag chur folatóirí áúla. Agus tá anna cuid takeíocht áil an na folatóirí, so ordíú é seo bedal faoi go le linn an Sarah agus a rís an scéal chéine aimime ná. Tá siad ar an lista feithis, Yeah, well, it's list of fada in ishe, list of fed tree bleed, that's so fast. Duck right. Tá is an bhfuil go ar fád is ahí ar tréad ar son ar chuid ceart agus na rudí atá wein. Ach ní ceart amach a hinne ag tréad ar fá trí blian. No. The rudder bit, gan kind ar cóireach
ceart cuí scoile. Se agus má thugann tú Deireadh agus má thugann tú san ábh an méid airgad tá curtha mú tháina blianta sin ar rudí. Yeah. Agus na glúnta go gáiltí cáile machar esprit ceart scoile maidirs ní. Éhfuil ó caiidán a chur ag an scoil in na gáiltí seo. But sin in Antaine, yeah. Saoil na féidir a fiú bhocán leis na hochfaní cuí acu, so tholas sport, canteen, níl tholas fiú acu le haid chun so cruinní mór scoile. Tá si bachna seomra seo agus idir fáil scofa ar fud na háta. Agus tá an scoil ag Riain scoil leis an scoil Béarla tá an bhfuil. Bhí me sin, ní féidir tom na dachas a clocha ar malagus éachtaí nuair atá Riain scoil le scoil an Béarla. Le scoil an Béarla, no. Some scoil átaréis áirchaid an bhainte amach carna blíide go me siad i bhirgan of bún leis na hochfaní cuí ar fáil. Yeah. So tus a rá go dagan na Béarlóirí isteach nó tain siad son go dtí an scoil an Béarla chun ábhar éigen a dhéanamh nó? Like Antaine the daltaí go dtí scoil, tagan na daltaí an scoil Béarla go dtí an scoil? No, so scoil an Gaeilge i Gaelcholáiste Reachrann. Yeah. Scoil an Béarla built Belldur. So Riain and sheet. Foirgneamh of Antaine all Riainteach who's such a scarhe so tá. Take him. Cúpla seomar ar fáil is Foirgneamh ag Gaelcholáiste Reachrann agus an sin na seomar eile is prefab seánú. Agus sa bhór bás tágtha ar an scoil is cúis freis na prefab seo. Yeah, but that's... As sé an andiúil inis Foirgneamh Jack Urall. Tá. Agus tá bun scoil long Gaeilge dúireach bunathe ar Steve Céine le Gaelcholáiste Reachrann. So tá campus idicus ar fáil an seo agus níl Foirgneamh ag ceachtar acu. Uafásach. Well, éist, tá súlagan go náir go geall leis an facas, agus má hagan éonniu cum a goras, beag sé sin ar mo lista na ceisna. Lead a hol. Agus intí mar aonú tá géisiocht eolaí a dhéanamh má féidir sin a luú leis na polatóirí go dultaí fogta in Gaelcholáiste Reachrann ag fánach ar urban of bún agus scoil siad fuairt na prefab sin mar tá an eintir seo ag gaiirú ní fuair. Deirtar éis sin an teachtain beag siad ag crit leis an fuacht, beag na cótaí mór agus na capéin ula ag gat na sinú fásach sa látániu. Sa látániu So tásúla go náir go grá leis an factas agus an beidir blocha mé hain páirt ar an gédín os Cornadála. Tá tólas ar fád ar fáil lína ar na manhol síalta a bhaine le Gaelcholáiste Reachrann. Gaelcholáiste Reachrann. OK, Katie, gur míl mágad as caintling. Gur míl mágad tain. OK, ámór. Slánanis. Yeah, sinné sin Katie ní Riain agus is rud fásach ní raibh go raibh siad go raibh siad fethe trí bliain ag fetheh ar scoil agus iad sna prefab stockreta. So tásúil gom beag mór hiúil ar siúil sa counter Ndomhnach Míde agus ar an gédín mar dú Katie beag siad os Cornadála ag déanamh frachtas síalt go náirí go geall live.